Tipra Mothani borok rok je rajani mungno silwi phalwi chanai, rajano borok phalnai bwle omtwi khe. Lai thangnai kisa salmari swkang norok o mangpilino nukkhana Tiprasa News Channel ni bisingtwi, phiyaba oro kok silchakha takhuk Omor Debbarma, TUIRPC eba RPI party ni adong. Tipra Mothani adongrok bini malkhungno swbaio hinwi tai Tipra Mothani adongrok bono bugo hinwi bo kok silchamani. Phiyaba bo tini nakar sankha Tipra Mothani adongrokno. Tamoni bagwi bini malkhung swbaijakha eba sabo sabaikha, swrai swrai khe tinini nakar sanmung o mangpilio nungjai phaikha. Nainaidi norok Tiprasa News Channel ni bisingtwi. Good afternoon to you all. Tini ang tei waisa live o ma phaima karon hwnkhe je miyani gothana, je miyani je o gothana je o je ang o pastor bai wnglaima gothana ta. Emne pastor bai wnglaima gothana hwnkhe o je pastor ni borok ni o je ano thana o attack khai phainai aborok hwnkhe borok bongni o pastor ni borokni o motha kaisa ni o bo church girja kaisa ni borok pho emne borok Tipra Motha no khaio. Hwnkhe aborok se phaiwi attack khai hwnkhe ang ah jaga khe Tipra Motha ni borok no wngkha na hinwi ang sawi rijak kha ta. Hwnkhe soro somosto Tipra Motha khopjagwi thangkha ta a moment o hwnkhe. Hwnkhe abono ang je tei waisa sana muchungo je Tipra Motha to ang bo khaio Tipra Motha. Vote rwphuru bo raja no ang bo vote rw bwle. Tai nijino nijini gari bo rohorwi tongo. Hwnkhe abono ta, hwnkhe je jotono borokno joto sara Tipra Motha ya, mane bongni o girjani borok rok aborok bo Tipra Motha khai bwla, borokno ano attack khaima kwlai kha ta. Hwnkhe borok bai khe to ang, borok bai to ang to joto bai kaham khe tongna muchungo, kebo bai bo dusman khaina muchung ya. Jotono o ha-o phaima to chwng swrapsa ni bagwi se phaio. Thwiya tongsak simi se nini ani thwi thangkhe le abo buini se, ani buya, nini buya. Thwi thangkhe le lukuni sing thango. Abono ang sana muchung ta. Ka aswk kheno, emne je Tipra Mothani bo pura somosto Tipra Motha ya. Abo bongni kono, bongni je ano thana o phai attack khainai rok, aborok bongni girja ni borok rok sipo. Emne borok Tipra Motha khai ta. Ka ang khe Tipra Motha hinwi aro kisa ang uansukya, mane tension o bwla, nwng phano wngnai, bui phano wngnai, tension o ba joto sara Tipra Motha khobwi sai rijak ta. Aboni bagwi ano sorry, ang sara Tipra Motha no ano forgiveness sidi, ang bo slip of tongue thangkha. Aswk kheno hambai.